Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ib lub xyoo nws luv luv kawg, xyoo laus tag lawm xyoo tshiab tuaj. Vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus tseem yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thiab tsis tas li ntawd xwb, vam hais tias txhua txhua tus yuav ntsib kev vam meej lawm yav tom ntej. Tab sis kwv tij phooj ywg, txhua leej txhua tus tag nrho tib si uas peb sawv daws nyob rau YouTube, nej puas tu siab thiab nej puas tshawb nrhiav li, nej puas pom? Kuv xav tias tsis ntev no ntshe peb tus YouTube yuav ploj los kwv tij los cov phooj ywg, ntshe yuav tsis tau noj lawm. Yog vim li cas? Muaj ib txhia phooj ywg nyaj los yuav paub, nej yuav paub lawm, tab sis muaj ib txhia kuv xav tias tej zaum nej tsis tau paub li. Luag pib ua tsov ua rog na, luag pib sib ntaus sib tua hnyav heev nyob rau sab ntuj tim ub, los yog lub hauv paus YouTube kiag, mas tsis paub hais tias zoo nkaus li cov nav muas uas ntaus muas saum VT xwb, zoo nkaus li cov tub ntaus nrig xwb, tab sis los neeg los qhuav khwb VT ntaus xwb, mas tsis paub tias xyov leej twg yuav yeej los leej twg yuav swb li na. Cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus na, muaj ib txhia ces nyaj nej paub thiab nej pom lawm. Muaj ib txhia kuv xav tias nej yeej tsis tau paub li, nej yeej tsis tau ras txog, nej yeej tsis pom li. Vim rau qhov cov xov xwm ntawd tsis muaj nyob tawm rau hauv TV, kuv twb tshawb tshawb lawm tsis pom nyob rau hauv. Tab sis yog nej caum luag txawv teb chaws lawv tshooj ces nej pom, nej pom hais tias lawv tab tom npaj nce VT, lawv tab tom yuav ntaus. Lawv ntaus zaum no tej zaum yuav hnyav heev na cov phooj ywg, rau qhov tias luag cov neeg muaj zog thiab neeg muaj zog mas luag ib tug yeej tsis nyoo ib tug na, yuav tsum ntaus xwb xwb, tsis ntaus tsis tas li. Qhov tias tsis ntaus ces tsis muaj, muaj qhov ntaus xwb xwb li, mas ua rau yus txhawj kawg. Xyov nej puas txhawj, tab sis ua rau peb cov phooj ywg txhua tus uas caum nyob rau YouTube yeej txhawj hais tias ntshe YouTube yuav tuag. Yog peb tog yeej ces nyaj yuav tau noj mus, yog peb tog tsis yeej ces kav tias ntshe peb yuav swb, swb ces YouTube cia li ploj lawm xwb. Vim rau qhov tias neeg muaj zog thiab muaj zog no sib ntaus mas tsis paub leej twg yeej leej twg swb ne, leej twg nrawm ces leej twg yeej xwb ne. Ces qhov no yog ua ib qho uas ua rau yus poob siab thiab ua rau yus siab me. Peb ces ua li uas tej laus ib txwm hais lus uas niag lauj kaub poj ntsuam xwb, txawm yuav ua li cas los chawj. Tab sis nej cov teb chaws me na, peb cov uas nyob rau lub teb chaws sab me me, nyob rau Asia sab no ceev Faj Kis tuaj na, lawv hlawv tau ib qho lawm ces yuav yog lawv tua tuag, yog lawv tua tsis tuag ces kis xwb xwb na cov kwv tij na. Tej zaum kuv hais li no tuaj rau peb cov phooj ywg sawv daws nyob hauv YouTube mas tej zaum nej xav tias tej zaum kuv vwm, tab sis kuv hais raws qhov ncaj xwb, kuv hais raws qhov li kuv tshawb pom xwb. Nej mus tshawb qab hauv txawv teb chaws na, nej thiaj paub hais tias tsis yog kuv vwm. Ob lub roob loj loj mas lawv cuam tawm puag nram qab lawm na, nej coj mus xav na. Mas nws yuav kub tuaj, nws kub tuaj mas zoo yog txhob kis xwb. Yog kis tuaj ces peb ces txhob mus hais ua lwm yam na, cia li khaws tuag saum txaj xwb. Lub ntuj no tsis zoo li puag thaum ub. Tej laus es lub teb chaws no ua tsov ua rog lawm ces peb nyob tsis tau, yog peb khiav mus rau lwm lub teb chaws, los yog hais tias tsov rog tuaj lawm ces peb khiav nyob pem hav zoov ntim txhuv ntau ntau, khiav mus nyob cov qhov tsua tob tob, thiab khiav mus rau tej qhov uas hav zoov los kom lawv caum tsis tau yus. Lub ntuj no txawv lawm deb na, kwv tij. Yog hais tias lawv hlawv tuaj ces cia li khaws tuag saum txaj xwb, tsis tas khiav mus qhov twg, nej tsis tas npaj zaub npaj mov li, nej tsis tas yuav mus npaj lwm yam li. Lub sij hawm no tseem tshuav ntau rau yus. Nej cov muab nyiaj ntau nyob rau YouTube los kav tsij, txog caij lawm ces kav tsij rho los siv na. Kav tsij rho los siv, tsis paub tias yuav ua cas. Tab sis uas yuav yog lawv cov loj lawv sib hais haum lawv, yog lawv hais tsis haum ces lawv luj zus tuaj mus xwb ces peb ces khaws tuag, cia li khaws tuag. Leej twg tsis tau ua loj leeb los kav tsij mus ua loj leeb na, thiab muaj nyiaj ntau kav tsij rho coj los siv. Vim rau qhov tias koj muab saib lawv cov xov xwm tag xwb ces tu tu siab, yeej tu tu siab tas zog. Yog leej twg tsis ntseeg tshawb saib na kwv tij Hmoob na, muaj ib txhia mas nws yeej tsis ceev faj txog li os. Kuv ntseeg tias cov tsis paub yog cov ntau, cov paub yog cov tsawg tsawg xwb. Cov paub yog cov tsawg tsawg tus, cov tsis paub yog cov coob, 99% yog cov tsis paub. Ho 10% ntawd yog cov paub. Muaj ib txhia mas lawv hais tias tsis txhawj, lawv ua lag ua luam xwb, tsis muaj dab tsi, kom txhob nyuaj siab. Nej puas paub tias txhob nyuaj siab yog dab tsi mas los? Luag yog tswv lub ntiaj lub qab ntuj no lawm, mas ua li thaum ub tej laus hais dab neeg uas luag tsa tes xwb ces luag tias tuag ces tuag xwb, luag tias ciaj ces ciaj xwb, ua li cov txiv cov laus hais dab neeg thaum ub txiv nraug ntsuag na, tsis muaj lwm yam li na. Lub ntuj no leej heev thiab tsis tag li ntawd xwb los lub ntiaj teb no kaub nab, kaub nab mus deb tshaj plaws, koj yeej paub tsis txog li. Puag thaum ub peb twb tsis muaj xov tooj siv, peb siv cov xov tooj tham mab das xwb, los yog tias lawv cov xov tooj taab taub, koj yuav hu mus rau koj tus kwv tij mas nyuam qhuav hu mus, hu mus mas hnov lub suab xwb, twb tsis pom tus neeg. Tab sis lawv nyuam qhuav khauj tawm hais tias tom ntej no ntxiv mus yuav muaj cov xov tooj tham pom ntsej muag, thiab yuav muaj ib co xov tooj uas koj ntaus koj tus kwv tij lub npe xwb ces nws cia li tawm plaws, koj tsis txog yuav hu nws tus xov tooj li, koj hu nws lub npe xwb ces koj twb tau nrog lawv tham lawm. Tham koj yeej saib ntsoov qhov xov tooj yeej yog koj tus neeg tiag tiag. Peb txhua tus tsis ntseeg li, peb tias dag. Tsis muaj ib tug neeg twg yuav mus ua tau npaum li ntawd. Cov lus no yog lus dag thiab lus vwm xwb, tab sis twb tsis ntev tom qab no tau tsis pes tsawg xyoo, tawm plaws cov xov tooj pom ntsej muag tuaj. Na koj tus kwv tij twg koj yuav nrhiav ces seb nws hu li cas xwb, ces koj ntaus kiag nws lub npe ces yeej tawm plaws nws los. Ces koj yuav hu nws ces koj tsis tas yuav mus hu xov tooj rau nws li, hu nws lub npe xwb yeej tawm nws los ces nws yeej nrog koj tham ces yeej pom kiag yus tus neeg nrog yus tham txawm laus thiab hluas zoo cas xij peem yeej pom nws tawm los nrog koj tham. Twb tau tsis ntev npaum cas twb kaub nab npaum li no lawm. Luag tej cuab yeej luag ua coj los siv thaiv luag lub teb lub chaw, luag yeej ua tau zoo, ua tau zoo tas zog li. Yog txog thaum hnub uas luag qhib hais tias siv ces koj yeej tsis hnov raug mob li, tsis hnov mob koj li, koj yeej tsis hnov nrov li. Tus twg nyob qhov twg ces cia li tuag qhov ntawd lawm xwb. Nws zoo li ntawd xwb na. Mas kuv lam qhia me me no los pub rau peb cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Yog nej pom thiab nej paub los kuv xav tias tej zaum nej yuav tu siab me ntsis thiab. Cov siab tawv tawv mas lawv kuj hais tias tsis ntshai, peb tsis khe, tsis ntshai. Lawv ua lawv pug ib sab ntuj, yus nyob yus ib sab ntuj thiab deb tag npaum li no, tsis muaj teeb meem thiab tuaj tsis txog peb. Cov phooj ywg txhua tus, kom nej nco hais tias yog muab xav li thaum yus xwb mas nws nyob deb kawg. Tab sis nim no ze ze rau lawv xwb, twb tsis deb rau lawv li, ze ze rau lawv xwb. Lawv cev tes los xuas khauj rau yus, vim rau qhov luag yog tus tswv lub qab ntuj no ne. Ces luag yuav muab khoom koj zoo zoo tau tag nrho tib si. Muaj ib hnub twg peb cov xov tooj tuag tag nrho peb hu tsis tau leej twg li lawm, los yog internet tsis ua hauj lwm li lawm, ces hnub ntawd muab nqaij qab kav tsij noj na kwv tij na. Nej, tej zaum kuv hais ces nej xav tias kuv dag xwb na, nej xav kuv dag xwb na. Tab sis yog nej muaj neeg nyob rau txawv teb chaws, nej muaj neeg nyob rau Amelikas los nyob rau qhov twg kuj xij peem na, nej hu mus nug na. Kuv yuav tsis qhia hais tias lawv ob tug phooj ywg ntawd sib ntaus nyob rau qhov twg thiab qhov twg kuv tsis qhia rau nej. Tab sis nej muaj kwv tij neej tsa los yog cov phooj ywg, cov txheeb cov ze nyob rau txawv teb chaws kom nej hu mus nug. Lawv cov hlob lawv sib ntaus, lawv cov neeg muaj zog lawv sib ntsuas zog lawm. Ces yus yog tus puag tom qab no xwb no, yus ib tug me me quas rau lawv xwb. Ces koj txawm yuav txawj yuav ntse npaum cas los lawv yeej tsis khuv xim koj li na, txog thaum lawv swb thiab lawv yeej lawm na. Yog tias lawv yeej ces koj kuj zoo zoo siab, tab sis mas yog lawv swb ces yus cia li khaws nrog lawv tuag xwb. Nim no na, lub ntuj no zoo li no xwb. Yog li no, kuv lam tham peb lo lus no, nws zoo li lus vwm na, tab sis tsis yog lus vwm os. Kuv hais raws qhov ncaj ncaj qhov ncees ncees. Kuv hais raws li qhov kuv pom thiab kuv hais raws li qhov kuv paub. Muaj ib txhia ces lawv tias vwm, koj vwm pob thiab koj thiaj hais tej lus koj, tab sis kuv tsis vwm na. Kuv yog tus saib khauj toj loj, kuv caum lawv cov xov xwm txhua lub sij hawm, kuv thiaj paub. Kuv paub los kuv tsuas yog paub hauv ntaub hauv ntawv thiab kuv tsuas yog paub hauv lawv cov xov xwm xwb. Tab sis raws li kuv ntsia mas lawv tsis tau muab tsau TV sub na, lawv tsis tau muab tsau TV, tab sis mas yog koj caum lawv no ces lawv sawv kev li cas, lawv npaj lawv tej khoom li cas, lawv tej zaub mov noj, lawv tej uas cuab yeej cuab tam lawv yuav siv, lawv npaj li cas yus yeej pom na, lawv yuav muab tso rau hauv ces yus yeej pom. Ces koj saib tag xwb ces koj cia li tu siab na, twb tsis tas uas koj yuav mus nrog lawv ua txog txij tog txij peg. Kuv xav tias peb cov Hmoob nyob rau uas Amelikas teb los yog peb cov Hmoob uas nrog lawv ua tub rog, uas nws nyiam mus nrog lawv tiv thaiv lub teb lub chaw, cov ntawd yuav mus ib nrab thiab kuv xav. Cov ntawd yuav tsum tau mus xwb xwb, tsis tau mus tsis tas li. Yus nrog luag nyob luag lub teb chaws lawm ces koj mus nrog luag tiv thaiv luag teb chaws ces li cas los koj yeej yuav tau mus li, yuav tau mus li. Ces kuv ntseeg hais tias peb cov Hmoob uas ntsuag ntsuag no no yeej mus ib nrab thiab. Yog nej muaj cov kwv tij uas nyob rau txawv teb chaws es muaj tub muaj ki nrog lawv ua tub rog nyob rau tom tshav rog, nej nug lawv, lawv haj yam paub. Mus xwb xwb, tsis mus tsis muaj li, peb nyob qhov twg kuj xij peem. Peb Hmoob tsis muaj ib lub teb lub chaw, peb tsuas yog nrog lawv nyob xwb ces peb yuav tau mus nrog lawv tiv thaiv lawv lub teb lub chaw thiab. Tab sis mus lawm mas tsis paub tias xyov puas los na. Kuv hais ncaj rau nej, txoj me kev npau suav ntawd ces yog yus nrog lawv mus lawm ces yog rov los ces thiaj xam xwb. Qhov tsis los ces yog 99.9% na. Mas peb txhua txhua tus neeg tab sis txawm li cas xij peem, peb cov kwv cov tij los yog uas phooj cov ywg uas ho tau nrog lawv tiv thaiv lawv lub teb lub chaw los kom ua siab loj thiab, ua neeg nyob, txhob muab xav dab tsi ntau ntau thiab. Lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug yuav txawj plis, nws muaj yug thiab muaj tuag xwb. Txawm li cas los xij peem, yog yus twb txaus siab nrog lawv tiv thaiv lub teb lub chaw ces mus xwb, mus xwb puas chawj. Tej laus ib txwm hais tias yus muaj yus txoj hmoo thiab, tej zaum yuav tau rov qab los thiab. Tab sis mas qhov kuv tu siab tshaj plaws mas kuv tu siab rau qhov tias xab maim no tsis zoo li xab maim thaum ub. Es luag yuav xuas phom es sib tua npij npij nphaj nphaj xwb, xab maim no tsis thooj ntawd. Xab maim no koj tawv ntaus ces lawv tua pa tuaj xwb. Thiab lawv cov uas nkoj cua uas nqa riam phom tuaj tua yus mas yus yeej tsis pom, yus yeej tsis paub li, yog ya li tus quas li tuaj xwb. Ces yus cia li khaws tuag dawb dawb xwb, zoo li ntawd. Tib neeg txawj ntse dhau lawm ces koj yeej ua tsis tau dab tsi li na. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb rau peb cov Hmoob txhua leej txhua tus thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Qhov no kuv lam los tham peb lo lus no pub rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem thiab. Kuv lam los tham me me no rau peb cov uas muaj ib txhia nws ho tsis tau paub kom nws ho caw hmab txog tias, o, yog dab tsi, yog dab tsi ne, ua cas thaub hais li ntawd, yog dab tsi tiag, puas muaj xov xwm dab tsi tiag, kom nej ho ceev faj txog. Tsis tas ceev faj li, yog lawv ua lawm ces tsis tas ceev faj li. Nej tsis mus saib li, peb saib lawv ntaus mus saum vis thi xwb. Yus tsuas saib tias seb leej twg yig leej twg swb xwb. Koj tsis muaj theem mus pab tau lawv, vim lawv yeej cas lawv muaj khub lawm ces koj tsis cov peem yuav mus saib tias leej twg yog leej twg swb li. Lawv ntaus ces ntaus xwb. Mas qhov no yog ib qho uas tu siab. Peb cov Hmoob txhua tus mas peb cov Hmoob uas nyob rau YouTube no mas qhov heev tshaj plaws ces qhov sib ceg xwb. Qhov heev tshaj plaws ces qhov sib ceg xwb, lwm qhov ua tsis tau lawm. Sib ceg nyob rau YouTube xwb. Koj los ua tsis tau cas rau kuv, kuv los ua tsis tau cas rau koj thiab. Koj cem kuv mob ces kuv cem rov qab rau koj. Kuv cem koj mob ces koj cem tuaj rov qab tuaj rau kuv. Qhov peb ua tau tshaj plaws ces yog qhov no xwb. Ho muaj ib qho kom peb cia li mus nqis tes nrog luag ua txij tog txij peg, qhov no peb ua tsis tau. Ces qhov no kuv tsuas tham me me no tuaj rau peb sawv daws tau mloog ua si xwb. Tag kis no, nag hmo pw pw ib hmos sawv los los ua ib zog npau suav zoo li ntawd xwb, tab sis mas nej tsis ntseeg kuv los tsis ua cas na. Tshawb saib thiab, yog nej muaj phooj ywg nyob rau txawv teb txawv chaw ntawd na, hu mus nug thiab hais tias seb uas txoj kev mus li cas lawm los nej koj hu mus nug thiab. Es txhob ntseeg kuv ntau ntau thiab, tsis ntseeg los kuj lam tshawb me me saib thiab. Es kuv hais li no pub rau peb sawv daws tau mloog hnub no xwb, thiab xyoo no pib xyoo tshiab mus. Ces kuv lam tham me me no xwb, vam thiab cia siab tias cov phooj ywg txhua leej txhua tus tseem yuav caum peb tus YouTube ua ntu zus, yuav caum mus txog hnub tsis pom peb, peb tsis pom nej lawm, ces mam ua siab tso tseg. Tab sis mas qhov tu siab tshaj plaws yeej tu li kuv hais ntawd, xyov YouTube yuav ploj thaum twg na cov phooj ywg na. Cov uas ua tau lawm los rau rau siab ua seb tau li cas kuj noj li ntawd mus. Ho cov tsis tau ua los so ib ntus rau na, xyov tseem yuav zoo li cas. Es peb sib ntsib dua hnub tom ntej ntxiv na.